Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrur mazé Allah pak Rabbul Izzator beantahá cúkuriya. Yar baade Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore durud forar baade Rohingya Talimi Center online boardor torfóttun aziya bicíbbare kissú emtahán lowa zar fuaindottún. Toi beca beci sáde mehénnot gorí sáde, toi fuainde fonnare foijjé, toi tarár notija sáde aziya bair óibo. Toi añára Rohingya Talimi Center online boardor zimmadar óilde añárar daktor mastor Abdul Korim sáb. Tañí beca beci mehénnot gorí sáde, toi fuaindóre kitab wagaira ókkol diyé. Héndilla muúmikká yó kitab ókkol dibolla Allah ye toufik douk, íbar hamani borkot douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faro héntun báiyain dil mon lagai forat dóro. Ze zentun faro héntun báiyain dil mon lagai cíkat dóro. Rohingya elóm torki goró, beggúne gairot goró. Ze zentun faro héntun báiyain dil mon lagai forat dóro. Ze zentun faro héntun báiyain dil mon lagai cíkat dóro. Gas.